Director mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front, Benson Milai, eweta kana kyama kĩĩ nĩkĩkĩĩte mawalany'o malũmu ma kũĩkĩĩthya kana nĩkyasinda ivĩla mbingĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Aineena na vilingi wa maũvoo, Milai nĩwathingĩlĩĩla kana kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti nthĩnĩ wa ward syonthe vaa nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na ilio mbunge na vala waĩkĩĩthĩsya amemba makyo na ala mekwenda kũũngama na tikiti wa kyama kĩĩ kana makesĩla nthĩnĩ wa mũthũngũlũlo wĩna umĩlu mwaka mweũ. Ena maũvoo. Na director ũũ mũnene kyamanĩ kya Wiper Patriotic Front nĩ kana kyama kĩĩ nĩkĩvangĩte kũkonya amũika ĩsesonĩ ya kũkĩthoosya isionĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya mbee wa ũsakũani ũla ũkĩte mũnene ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩmanthĩa nguma. Kwĩka activation ya grassroot leadership, tũseũvye party structures syĩthĩwe syĩ in place, nĩ kana wĩthĩe tũkũka kũvikĩa ĩvinda ya nomination na election, we are set na twĩ na true leadership ĩla yĩ in place. Kĩndũ kya kelĩ nĩ kwasya kana nĩtũkwenda kũ-engage youth nĩ kana matũtetheesye reach out members ma kyama na voters, nĩ kana wĩthĩe nĩmanengwe kĩndũ kĩtawa civic education. Twenda kũ use them, to make use of the youth. Milai aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaumbũla kana nthĩnĩ wa ward syonthe, ilio mbunge, ũndũ ũmwe na kaũnti syĩ 47, kyama kĩĩ kĩkaũngamya ateti kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwata atongoi aingĩ anyuve kwĩsĩla tikitinĩ wakyo. Tũkwasya kana out of the 1450 wards, nĩtũkwenda field candidate. Kĩla position tũkwenda twĩthĩe na candidate. Ĩsu ĩkatũtetheesya kwĩthĩa tũtonya move very many votes. Na 90 constituencies twenda kwĩkĩa candidate. Sio mũvango witũ, twĩthĩe na candidate in each constituency. Na twĩ stretch further, twasye Senate, governors, the 47, twenda twĩthĩe na candidates. Milai yĩngĩ nĩwaĩkĩĩthĩsya ateti onthe ala mekwenda kwĩtya ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte kana kyama kĩĩ kĩkatwaĩĩsya mũthũngũlũlo wĩna umĩlu, na vala wavũthĩĩsya onthe ala methĩĩtwe maiweta kana Wiper yĩthaa na kamwene kũnengane tiketi kwa ateti. Kĩnenda kũ-assure candidates ila ikwenda kũũngama na kyama kya Wiper, it will be free and fair, transparent. Nĩwĩsĩ nĩndũmũnenga that assurance that it will be free and fair. Tũyosa the most popular candidates. Na this goes to even sitting elected members that ethĩa mũndũ nũkwĩthĩa ve mũndũ ũkwenda kũ-contest nake, they will be subjected to nomination. Mheshimiwa wa Kitui West ne prepare, twendete primaries nake, twendete nomination nake, nĩ mũsinde kana nzinde, lakini twendete vu nĩ kana tũnengwe that certificate, vate na wia, a clean one. Kavindanĩ kau, Milai nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya Wiper kĩkekĩa wĩw'ano na syama ingĩ kũvatha isio ila maketha maiũngamya mũteti me ngwatanĩo. Any formation that is coming on board, we will be in that table. Tũka make a decision. Mayasya, we are zoning. Tũkasya, we are doing the zoning together. On the table, makwasya, area, justification ya kũnengane kĩvĩla kyu to another party, ũkwĩthĩa nĩ convincing enough. Na itũva, etha twĩ na candidate, candidate ũsu twĩmũtavĩa, twĩmũnenga an alternative to ũu ũkwenda. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.